Vodopiću. Ne da mi facu malo. Makni se. Kreni glavu. Kreni glavu. Di Žiža, vidi ga. Kaj si ti prijatelj za ovo? Sad kod Fajića u sobu ništa. A nema spava, jebamo Bog. Ima Janeš. Nema, bio sam kod njega. A on probao tu sobu. Ne ima ja master. Ja sam bio bez mastera. Ti si bio i u mom ormaru izgleda bez mastera. Čije? U nečijem. Pizi mati, sad sam tu došao i lega i onda ste mi mene malo zajebavali s pjenom i tako dalje. Paštetan. Žiža. A jes, kolega da Vodopić. Vodopić, je znaš što si radio tamo na podiju? Ti si Rosannu bar je tamo, dizao si je u zrak. E, ovako, Vodopić. I mene si gnjavio sa majkom starom. A zašto nisi dao pizati mati? A ne, nisam uopće. Kad si naj? A budala. Ej, Vodopić, Van jeme, samo je glava bol. ej, Vodopiću, bilo je ovako, Vodopić. Vodopiću, hoćemo Amara malo popit. A? Amara malo. O, mati da javno. Daj mu tamo vidi bocu na stolu. Žiža, čiš ti? Jebote, Bog suki, ja sam u majmu na moment da kola. Ako sve sam sjebao, stari moj. O, neću. Nemoj.